Fosu Apiah taas värav autoriks. Tuleb Paide nurga löök, ohtlikust tsooni ja sealt tuleb löök ka, aga ja penalti vist näitab sellest olukorrast Eiko Saar. Või ei. Ja nii on. Sahovaiko versus Aland. Sahovaiko lööb ja lööb kindlalt ja lööb Paide 1-0 ette. 19 minutit mängitud ja Vjatšeslav Sahovaiko, olgu ka kohe ära öeldud, Flora kõige aegade suurim väravakütt, viib nüüd Paide ette 1-0 ja teeb selle mängu põnevaks nii Flora jaoks seisu veel keerulisemaks. Kapten Kams teist korda sel hooajal juba põhjustab penalti ja Eiko Saar ei karda seda fikseerida ning siis jah, ei ole vabandusi tõesti. Ja nüüd mängitakse Prosa läbi sealt, natukene kaugele läheb, ei saanud otse värava peale minna Allikon abiks. Kannasööd Prosalt, aga pall jälle Allikule nii kiiresti ei olnud. Alliku lööb keskele täpselt ja sealt nüüd eksib selles olukorras kütt ja ei ole sulu seisu. Paide appelleerib sellele, ei ole ja lööb ära sealt sellest olukorrast Kaams nüüd ise ja nüüd seal läheb natukene suupruukimiseks. Vabadust Kuissev oli see, jah, kes sealt ära lööb, aga seal Kuissev veel jooksis küti eest läbi ka natukene ja tundus, et sealt 1,2 tuli, aga Flora saab oma viigi väravasid kätte sellest olukorrast. Kordust muidugi huvitav näha, me nüüd täpselt joone pealt anda. Nüüd sööt liini taha ja nüüd on sealt üks ühele võimalus minna kütiga ja kütt kuidagi moodi saab selle palli kätte. Olid seal, vaatab Saar kella ka juba korraks, aga laseb mängida veel. Tugiainen ei saa palli ja... Ja Saar vilistab selle kohtumise lõppenuks ning pikalt-pikalt üle tunni aja kümnekesi mänginud.